Eh, Oben. Mana? Ojek ko? Sesekali ojek dolo. Yo, ojek. Pi mana? Antar beta pi lia babi dolo. Ini dolo. Ko babi ada piara di mana? Di Om Boy ko? Bukan, ada titip di sodara satu. Oh, na beta ojek yang tepat. Mari su. Nah, berapa dolo? Ko naek dolo ma, balom naek ju su omong harga ni. Ya, bertanya memang to, asal lu tipu beta lai. Sudah naek dolo, Om Ben. Biar son tipu, mari su. Pelan-pelan, o. Lu lari kencang, be lompat turun. Sudah. Ya, sudah. Bosan. Lu lia ini. Ini su babi. Su besar, ya? Wih, besar ju, Om Ben ni. Sudah, makanya lu juga piara babi, jang dapa uang ojek lu hanya kas abis di perempuan sa. Wih, Om Ben, be son begitu, ah. Ko be son ada perempuan ju? Oh iya, betul lu son ada perempuan, betul. Ih, babi bunting ni ma, Om Ben. Hah? Oh, babi bunting. Lu jang main gila. Main gila buat apa? Coba Om Ben liat dolo. Ini anak pasti banyak ni, Om Ben. Wih, bae, sudah kalo betul bunting. Berarti lu su bisa ada adik baru ini ma. Om Ben pikir beta babi ko? Aduh, jang mara, beta terlalu senang to. Makanya omong begitu. Aduh. Jadi Om Ben harus jaga dia bae-bae sudah. Aduh, nah ini harus kas makan dia yang karmana e? Ya, beli makanan toko to. Iya, mo beli yang karmana kalo babi yang bunting begini? Pi tanya di Om Boy sa ini, Om Ben. Om Boy lebih paham. Betul, betul, betul. Boy, Boy, Boy. Om Boy. Nah sudah, sekarang lu antar beta pi Om Boy, ko kotong tanya dia. Nah, ini bisa bayar memang yang tadi kita datang sini ko. Nanti untuk yang mau pi di Om Boy itu hitungan baru. Beta tau begitu tadi be jalan kaki sa. Ya kan su terlanjur naik to, Om Ben, jadi mau karmana lai? Ya sudah, ini demi be pung babi, biar memang. Ini. Oke. Pulang baru hitung baru to. Hitung baru yang dari sini pi Om Boy. Oh, jalan sudah, beta tau. Halo. Om Boy. Om Boy. Om Boy. Weh, Om Ben, bosan. Dari mana ko bisa muncul sini ni? Kotong dari rumah, Om Boy. Je, kebetulan baru-baru beta kasi babi di saudara satu ko piara to. Nah, itu babi bunting. Weh, sapa yang kasi bunting? Kenapa ko dua orang langsung lia di beta begini, o? Beta son tau apa-apa. Iya, betul bukan lu? Boy, sapa yang badan mirip babi, o? Beta son lia, beta son level deng babi. Soalnya beta sonde peduli sapa mo kas bunting, tapi yang tujuan kotong datang di Om Boy ini, beta mo tanya, jadi kalo babi bunting begitu kira-kira kas makan apa e? Oh, jadi datang sini mo cari tau ini kas makan apa ko? Iya, Om Boy tau ko? Tau e. Biasa babi bunting begitu tu, beta kasi EGP 706. Atau na kotong langsung pi toko sa. Ini, minta maaf Om Boy. Biar nanti Om Ben dengan beta sa, karena dari tadi pagi Om Ben ojek dengan beta. Takutnya kalo Om Boy muat Om Ben, tarif berubah. Begitu ko? Kenapa? Be ganti baju dolo. Oh, katong tunggu Om Boy. Oke. Halo, Susi. Ada makan apa? Makan apa? Ada buat apa maksudnya? Ada bersih-bersih ini, Naris. Kanapa lu ni? Oh, pikir ada makan dan apa ko. Makan dan apa, makan dan apa. Lu ni kayaknya ada lapar ni ya. Ko Susi bisa tau? Ko dari lu pung baomong tadi tu. Oh, be dari Om Ben pung rumah, jadi dia son ada. Oh, dia son ada kayaknya. Ko tadi be ketemu dia dan ini bosan di jalan, dong bilang dong ada mo pi cek dong pung babi ko apa ko. Oh ya, betul sudah. Dia ada piara dia pung babi di dia pung saudara. Oh, itu so. Susi. Apa lai? Am dong. Apa? Am. Am? Lu tua di kampus jua mo baomong am, sama lu ke anak kici, anak TK do ni. Ada ko? Pi lia dalam sana. Naris, lauk tinggal sadiki. Halo, Ibu. Iya. Ini yang EGP 706 ada? Ada. Oh iya, nah, kasi beta satu karong, Ibu. Om Boy, Om Boy biasa ini kas makan babi tu pake makan babi yang merek apa e? Merek Sria dong. Ko beta babi dong cocok deng Sria na. Oh, Om Boy ju cocok deng itu dong ko? Lumba om, lu kira beta ke lu ko makan makanan babi? Ya, sapa pi tau. Nah, abis ini beta beli kas lu EGP 707 ko lu makan, ah. Orang main gila saja, Om Boy. Om Boy, sudah, be su beli. EGP 706 sudah? Sudah. Mantap. Memang EGP 706 tu cocok untuk babi yang bunting dong. Satu karong be su beli to, su kas naik di atas motor. Mantap. Nanti kalo babi su baranak, kasi dia EGP 707. Oh. Yang ini? Babi yang su baranak, EGP 707 lah. Kalo yang masih pacaran dong? Itu Salom Netamno sa. Lumba om ni ke umpan makanan babi maso dalam mulut sa lu. Main gila sa, Om Boy. Oh, main gila, main gila, ma jang tal umpan pukulan jua. Nah, kalo yang CF 704 ini? Oh, ini ni yang untuk babi 4 bulan ke atas dong. Tapi ini yang harga lebih ekonomis. Ya sudah. Kotong jalan sudah ko beta mo kas makan be babi. Beta ikot. Tapi sabar ko beta beli konsentrat do. Ya ini. Konsentrat tu apa lai? Konsentrat ni pakan ju. Tapi dia ni kotong harus campur dia deng makanan lain, ke jagung giling dong. Memang babi ni harus kerja berat juga. Supaya? Ya pas beranak dia sonde stenga mati to. Lu kira manusia na? Memang beda? Sama. Ya sudah, Om Boy pi bayar. Oh, tunggu e, tunggu son lama. Hidup bagini dolo baru batul. Ini hari di Susi Rara, besok di Om Ben, lusa Pa RT, berikutnya di Bosan. Masa Bosan itu sonde mungkin itu. Kan beta deng dia sama-sama cari makan na. Atau beta deng dia susun jadwal supaya kotong pung jalan cari makan sonde tabrakan. Bagi rezeki sesama yang tidak mampu. Halo, Susi. Iya. Terima kasih banyak su kasi beta makan e. Iya, sama-sama sayang. Ma tolong tau diri ko jang sadiki-sadiki datang e, Bu, ye. Sapa suruh, Susi pung masakan enak semua. Oh, bukan berarti be masakan enak lu tiap menit detik datang makan di sini, sayang. Nah, Susi ini jang marah-marah lai to. Sana jalan sa sayang, pulang sa. Ya, Susi sana ikut. Pi mana? Lu kurang ajar e, ha? Pi liat ini Om Ben pung babi to, Susi. Oh, itu beta ikut, ikut, ikut. Nah, Susi tolong simpan piring dong. Lu pung kurang ajar lai, su cek ke muntah darah abis baru suruh beta yang simpan piring lai. Nah, Susi, Susi ikut, beta. Ya sudah, sini su beta ikut e. Kalau apa ko? Itu. Supaya dihargai, harus hargai dahulu orang. Hargai yang lebih kecil, supaya yang kecil hargai yang besar. Gitu. Cepat, Susi. Terlalu banyak baomong. Oke. Let's go. Ya. Om Boy, mari. Ini su, be babi ini. Weh, ini kalo baranak 15 ekor ni. Om Boy yang betul sa, 15. Ih, ko ragu deng be pengalaman ni. Wih. Om Ben, be satu ekor, be son mo tau. Pokoknya be son mo tau, beta satu ekor. Om Boy jadi saksi e, be satu ekor. Siap. Iya, na ko sabar ko ini babi beranak abis dulu to. Ya kan beta ju booking memang to. Oh, nanti be kasi lu satu. Oh iya, ini. Nah, makasih banyak ya, Om Boy ya. Ma, ini tadi yang bilang apa, kalo nanti dia su beranak dan pas menyusui itu kasi makan dia yang apa lai? EGP 707. Wih, ko lu tau? Ya tau ko tadi Om Boy kasi tau di toko sana tu. Oh, na bae sudah. Nah, makasih banyak Om Boy, ko biar beta liat ko beta ju kasi makan ame, e. Makasih su bantu beta, e. Oh, na kasi makan su beta ju pi rumah ko be pung ju balom makan na. Oh, iya. Makasih, Om Boy. Siap, bae su, e. Ya, Om Boy. Om Ben, uang ojek. Sabar dulu. Om Boy. Weh, Laris. Su pulang? Iya, be pulang daluan. Ko lu deng sapa? Deng Susi Rara, ma dia pung kebiasaan to, ada diskon besar-besaran di RB Pasar Impre sana ko dia su lari maso. Nah, kenapa buru-buru? Beta pung babi balom makan na. Om Boy pung babi kas makan apa? Beta skarang ni kas dia konsentrat. Beta baru beli tadi. Konsentrasi harus beli ju? Konsentrat, Naris. Konsentrat tu apa, Om Boy? Konsentrat ni Dia pakan ju. Tapi dia tu kotong harus campur dia deng uk, dengan jagung giling, dengan keladi dong bagitu. Oh. Nah, Om Ben di belakang ko? Weh, ada di balakang ma. Lu tau, dia ada senang mati ko dia pung babi ada bunting na. Betul? Oh. Jadi ini beta akan perhatikan dia pung makanan dari yang sekarang masih bunting sampai beranak. Om Ben, beta satu ekor, be son mo tau. Pokoknya be su omong memang, beta dapat satu ekor, be harus satu ekor na. Oh, be tau. Iya, Om Ben, be harus satu ekor, be su omong memang dari jauh-jauh hari o. Lu minta terus-terus, son be son kasi o. Sonde, Om Ben, sonde. Tapi be harus satu ekor na, Om Ben. Iya, iya. Sudah, ini nanti dia su beranak, tinggal yang lain beta pake jual dan kasi lunas belis. Ih, keren, Om Ben. Nah, itu dolo, itu baru betul, Om Ben. Om Ben, bosan. Nice. Om Ben senang o, bilang babi ada bunting ah. Ko lu sampe sini ju? Lu deng sapa? Sendiri. Berapa ekor, Om Ben? Tadi Om Boy bilang ini sekitar 15 ekor, son kurang. Iya. Oh, sudah. Mau karmana lai? Berarti beta dua ekor, kalo sonde satu. Dua ko satu? Dua. Sonde, satu. Ya, son ada pilihan, satu semua. Beta ju satu, Om Ben. Iya, beta su tau itu tadi. Naris, lu satu to? Nah, beta ju satu, Om Ben. Iya, sudah. Beta su tau semua. Jadi pokoknya satu orang be su hitung abis. Satu orang satu, anggap bagi-bagi rezeki to. Nah, makasih, Om Ben. Tenang, tenang sa. Beta dapat satu. Om Ben, Om Ben buat apa? Ih, ini datang lia babi ada beli dia pung makanan ko antar to. Lu ini jaga babi karmana, babi bunting son bisa kasi tau kotong ini. Babi kalo bunting begini harus kasi dia makanan yang pas. Eh, Om Ben. Ini bukan Om Ben babi. Bukan be pung babi karmana? Om Ben babi tu yang babi laki di sebelah tu. Heh? Jadi be pung babi ini bukan yang mai ini? Sejak kapan Om Ben ada babi mai? Oh iya e, itu be pung babi, ini pung babi. Woi, hei, dengar ko sonde. Bapa ada rekam beta di kios. Bangun, bangun, bangun. Aku menunggumu. Datang, datang sudah. Berondong tua.